Boya, boya. Tai masa da, hingke tai masa. Hello, bayap song, bahai tong bai kaham no tongna kha khayo bayap song, hingke bayap song tinini topic video hingke Tripura ni famous hotel Mami Hangar Hotel, hingke Mami Hangar Hotel to jotono sinina hayara, hingke Mami Hangar Hotel aswk khe viral wngjak tabuk chini o Tripura bo aswk khe famous hotel hwnjago Mami Hangar Hotel, hingke Mami Hangar Hotel hingke no bui jotono sini o hayara. Hingke ah jaga kaisa gothona gothonwi thangkha Mami Hangar Hotel o thanai o koyek dino belai no viral wngwi tongo tabuk ah video Mami Hangar Hotel o gothona gotimani belai kheno viral wngwi tongo. Hingke ah jaga kisa mantuli kasai phaikhe kok banglaimani aro, kok banglaimani hingke kok banglainai kisa tokar toki wnglaimani, mantuli kasai phaikhe belai kheno viral wngwi tongo ah video hingke jotono nukkhana kha khayo. Hingke jara nukjakho hingke norok bo o video bisingtwi norok nugwi manai hingke belai kheno viral wngjak hingke ah jaga mai mui banglai bai kok banglaimani belai kheno domki rwlainai kok salaimani bulaiti bulaiti wnglaimani mantli kasai phaikha hingke belai kheno viral wngjak hingke ah jaga bo pura borok bir hingke ah jaga mui rok sombhabona customer thanai rok ah jaga bini yakungo mui kwlaikha hinwi nai gothona gothonwi thangkha hingke ah waiter no ah jara mui banglaino bo ah jara customer thanai saka ani je mui kwlaimani yakungo abono huima rwnai hinwi nai aboni bagwi nai borok kok banglaikha hingke bulaiti bulaiti wnglaikha. Swkhe viral wngwi tongo tabuk ah video hingke phaidi chwng bisi lerewi ah video nailaigena hingke jara subscribe khaijak hingke subscribe khainani tabukno hingke like comment tai share khainai thani aswk khe viral famous Mami Hangar Hotel hingke tabuk belai kheno viral wngwi tongo aswk khe. Ah jaga thangwi ah jara customer thanai rok kok banglaimani ah mai mui bangnai bai juta hui ridi, juta o mui kwlaimani hinwi nai tangwi norok tamo khe kwlai hingke ah juta o mui kwlaimani tabukno hui ridi ah mui ah juta hui ridi hinwi nai kok banglaikha mai mui bongnai rok bai hingke belai kheno viral wngjak hingke aswk khe borok kwbangma ah jaga Mami Hangar Hotel to jotono sini o famous hotel chini Tripura ni famous hotel. Hingke jara saimanai rok hingke kisa comment khainai sadi tamni bagwi aswk kok banglaikha walainani nangkha hingke comment khainai sadi phaidi bisi leryawi bayap song video nainai laigena. Bro, housekeeping. Tamo? Tote salana? Oi. Tamo andike, andike kon samai kere ble? Andike samai kere ble? Video khabat nung suno pura ne. Doha. Video khai dong, budi, budi, he, budi. Budi, budi. Budi. Budi, tam buna kok sabo. Tam buna kok sa. Dara tam buna kok sa sala video khai mani. Tam buna kok sa. Tam se buna kok sa, tam se buna kok sa, ha? Bono. Bono. Boya, boya. Tai masa da, hingke tai masa ning nai ta. Ningya, ningya. Bohot wngkha. Ningya, ningya. Kokoi hinjak ningya, ningya. Juta sudi. Pura full to full video live tongo, pura full live. Hingke bayap song norok video nugwi mankha na Mami Hangar Hotel o kok banglaimani, je customer bai ah jara mui bangnai rok bai kok banglaimani, kok banglainai bulaiti bulaiti wnglaimani, kok bo toka toki wnglaimani, hingke norok bwtwi wngjakha kisa comment khainai sadi, hingke jara saimanai rok hingke kisa comment khainai sadi full detail, borok tamo bagwi aswk kok banglaikha, hingke o video to kasaka mui kwsao hwnwi nai, juta o mui kwsao hwnwi nai. Kok banglaimani juta hui ridi hwnwi nai, ah jara mui bangnai rokno, mai mui bangnai rokno juta hui ridi hwnwi nai kok banglaimani mantli kasaka. Nugwi mankha na bongni khuktwi borok kok banglainai kok salaimani, hingke jara full detail saimanai rok hingke norok kisa comment khainai sadi, hingke jara sab sabo thangkha Mami Hangar Hotel o sabo mai mui chaikha kisa comment khainai sadi abobo, hingke ang to thayako, thanani hwnwi uansugwi tongo, hingke tini bagwi aswk nung sinai, hingke jara subscribe khaijak hingke subscribe khaina di tabono, hingke like, comment tai share khai thani, hingke tini bagwi aswk nung sinai bayap song, hingke next video o teisa malai phinai.